umushumba wa kiliziya ku isi nyir'ubutungane Papa Francis yitabye Imana ku myaka 48 y'amavuko nk'uko byamaze kwemezwa na Vatican. Amakuru dukesha BBC aremeza ko Papa Francis yaguye mu rugo iwe Vatican, Casa Santa Maria cyangwa se mu nzu yitiriwe Santa Maria nk'uko inzego zishinzwe gutangaza amakuru muri Vatican zibivuga. Kardinali Farrell yagize ati ubuzima bwe bwaranzwe no kwiyegurira Imana ndetse na kiliziya ntagatifu muri rusange. Uru rupfu rwa nyir'ubutungane Papa Francis ruje nyuma y'umunsi umwe agaragaye ku mbuga yitiriwe Mutagatifu Petero, St Peter's Square, ubwo yifurizaga Pasika nziza isinzi y'abantu bari bahateraniye. Papa Francis yitabye Imana nyuma y'iminsi bivugwa ko arembye, ariko abaganga bakaba baragerageje uko bashoboye kugira ngo agarukane agatege, ariko bikanga. Jorge Mario Bergoglio yavutse mu mwaka w'1936 mu gihugu cya Argentine ku mugabane wa Amerika y'Epfo. Yahawe inkoni y'ubushumba mu mwaka wa 2013, ahabwa izina rya Papa Francis, akaba atabarutse amaze imyaka 12 ari umushumba wa Kiliziya Gatolika. Akaba yaragiye kuri uyu mwanya wo kuyobora Kiliziya Gatolika asimbuye Papa Benedicto wa 16 wari weguye.